สวัสดีครับ le, สวัสดีครับ mehˍ, สวัสดีครับ mehˍ. Hk'aˬ hk'e leh naˍ le, awˬ hkawˇ kaˇ naˍ kaˇ leh naˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ leh naˍ kaˇ leh naˍ shoꞈ mehˍ le, awˬ hkawˇ kaˇ leh naˍ kaˇ leh naˍ shoꞈ mehˍ. Kaˇ leh naˍ, kaˇ leh naˍ le, kaˇ leh naˍ, kaˇ leh naˍ. Kaˇ chehˇ laˇ le, kaˇ chehˇ laˇ. สวัสดีครับ mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Ha lehˬ chehˇ sha chehˇ leh naˍ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ ve laiˉ nyi gaˬ leh awˬ nyi ma haˍ laˇ ve le. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ leh naˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ leh naˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw ve ha lehˬ chehˇ sha chehˇ leh naˍ le. YouTube hpawˇ ve kaꞈ, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ kaˇ chehˇ leh naˍ le. Yaꞈ shawˉ awˬ hk'e le, yaꞈ shawˉ awˬ hk'e maˇ kaˇ daꞈ ve mvuh leh, tawˆ nyi la ve mehˍ le, k'awꞈ tawˆ nyi la ve. Yaꞈ shawˉ mvuh hti la hpawˇ law k'o awˬ hk'e, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve, awˬ hkawˇ hehˇ jaˇ. Mvuhˇ tawˍ hkawˇ kaꞈ hehˇ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ hkawˇ kaꞈ hehˇ jaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ aˉ hk'awꞈ lo le, gaˆ daꞈ yaꞈ daꞈ guiˇ daꞈ chaw maˇ cawˬ leh, gawˬ te leh gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ k'ai ve mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, tu la leh awˬ โทรศัพท์ gaˆ te nyi ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e, caˬ hk'aˇ bon na hk'aˇ bon zuhꞈ kuiˬ mehˍ le. Yehˬ jaˇ yehˬ tcuh ceˇ htawnˍ maˍ laˇ dawˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ chi awˬ hk'e le. Chaw kaꞈ zuhꞈ ve mehˍ le, zuhꞈ kuiˬ kaꞈ, vaꞈ hpui hk'e le le, vaꞈ hpui hk'e le. Naˆ tsuhˇ ca bawˆ la leh coˇ mvuhˇ hpiˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ hpehꞈ le. Chaw zuhꞈ ve, chaw kaꞈ kaꞈ bawˆ ve yaꞈ hk'aˇ suhˆ baˬ ve le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo chi a, oˇ ve te laˇ ve law le. Covid k'awꞈ law tiˉ k'oˆ leh a, naˬ hkehˍ k'o paˇ lo gaˬ la ve law mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ bawehˇ yehˉ te-a ve le, chi ve Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ te-a ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ te-a ve mehˍ le, awˬ bawehˇ yehˉ. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ kaꞈ naˆ tawˉ-e te leh le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh a, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ-a leh awˬ hk'e, mvuhˇ naw ma kaꞈ kehˬ daꞈ jaˇ lawˬ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, 23 nyi le, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui yehˬ jaˇ yehˬ tcuh ve yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ paˆ ceˇ htawnˍ maˍ laˇ le. Nawˬ hui ดีเจนะครับ bon, g'awˇ hpaˍ mvuhˬ naw e te aˉ ve hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ le, oˇ paˆ nyi mehˍ le. Iˉ kaˆ htoꞈ a ve law mehˍ le, oˇ paˆ kaꞈ. Yehˬ g'uˇ suhˍ k'o yawˇ te aˉ ve g'awˇ caˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e yawˇ chehˇ sha mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ma dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, shawˉ teˇ hkui nawˬ hui aꞈ naꞈ uˉ te laˇ gaˇ ve le. Ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, naˬ hkehˍ k'o paˇ lo pawˆ loꞈ la law le. Covid awˬ paˍ ma lo k'o lonˉ le, awˬ paˍ ma naˬ awˬ paˍ naˬ maˇ shiˍ-oˬ, pawˆ loꞈ la law. Naˬ hkehˍ k'o pawˆ loꞈ la law. Pawˆ loꞈ la ve hk'aw teˇ hk'aˇ k'ai maˇ heˆ le, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ma geh la law mehˍ le, Laˇ huˍ ma geh la law. Nawˬ hui ve ดีเจ geh laˇ ve yoˬ le. Coˇ hk'e te leh awˬ hk'e, yawˇ awˬ hk'e maˇ awˬ maˇ naˬ le, a suhˉ teˇ nyi htaˇ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ chi awˬ hk'awꞈ hk'aw a ciˉ ciˉ naˬ oˇ hk'e te leh, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ bon lawˬ leh awˬ, bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˇ ciˇ pehˍ k'a muiˬ hkawˇ te htaˇ tawˇ yawˇ jaˇ leh, ha lehˬ jaˇ leh awˬ hk'e hk'awꞈ hk'aw naˬ ve leh naˬ dawˇ leh, tcuhˍ yehˇ naˬ dawˇ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve le. Hk'e te leh, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ ca tehˆ nyi leh awˬ hk'e, kawˆ viˆ 19 g'a ve law le, ngaˬ hui Laˇ huˍ ma. Coˇ hk'e te leh awˬ, yawˇ a ciˉ hk'awꞈ hk'aw naˬ leh le, ca tehˆ nyi leh g'a leh yawˇ awˬ hk'e nawˉ, shu haˉ tcuh kuiˬ le, haˉ kuiˬ te a laˇ ve le, oˇ ve awˬ hk'aw lo ca chehˇ a ve yoˬ le yawˇ. Oˇ kaˬ lo ca chehˇ a ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e, yawˇ awˬ hk'e nuˇ kaꞈ chehˇ a ve le teˇ haˉ hk'e te chehˇ peuˬ a leh, anˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh awˬ ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ ca k'awꞈ tehˆ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ ve, awˬ pfuhˍ awˬ pi ngaˬ kaꞈ te leh ngaˬ yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ ve awˬ hk'aw lo, a suhˉ teˇ nyi gaˬ leh, a suhˉ teˇ nyi gaˬ leh awˬ, shu k'awꞈ k'oˆ, shu le, ca tehˆ ve chi awˬ hk'e neˇ ca tehˆ nyi k'o, awˬ hpfuhˇ ma maˇ cawˬ law k'o, shu maˇ k'oˆ laˇ law le, cheˆ kaꞈ cheˆ maˇ g'a law mehˍ le. Oˇ ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ cheˆ nyi g'a law ma. Tehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, teˇ nyi hk'e gaˬ k'o, 24 naˍ riˍ hk'e gaˬ law k'o awˬ hk'e, tehˆ nyi a ve chi awˬ hk'e neˇ hui cheˆ nyi g'a ve law le. Oˇ website hk'aw lo le, tawˇ paˉ law k'o นครพิงค์ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ve นครพิงค์ ve tehˆ a law k'o awˬ hk'e, oˇ kaꞈ ve website peꞈ laˇ ve oˇ ve hk'aw lo loꞈ e leh cheˆ nyi k'o g'a ve le. Awˬ hpfuhˇ ma maˇ cawˬ law k'o, no detect te law le. Oˇ hk'e te k'o awˬ hpfuhˇ ma maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e te leh a, awˬ hpfuhˇ ma cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ k'awꞈ tawˆ la sheˍ law k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ โทรศัพท์ te laˇ ve law le nawˬ hui a. Oˇ nyi htaˇ ngaˬ kaꞈ oˇ ca tehˆ nyi a leh awˬ hk'e, ngaˬ kaꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ yaˇ miˇ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ te leh a, oˇ ve a pfuhˍ a pi kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e te leh ha lehˬ chehˇ ve le. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ shu naˆ tsuhˇ ca k'awꞈ juˆ la leh kaꞈ, naˆ tsuhˇ ca k'awꞈ juˆ la leh, naˆ tsuhˇ ca bawˆ la ve le. Oˇ hk'e ca bawˆ la leh a, yawˇ k'oˆ laˇ ve, shu teꞈ chiˉ maˇ te laˬ k'o awˬ hk'e maˇ cawˬ ve yoˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh a, ngaˬ yaˇ miˇ uiˍ leh ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ hk'e, oˇ ve yawˇ nyiˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'e maˇ tawˆ la k'oˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tawˆ la, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve le. Teꞈ chiˉ maˇ te laˬ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ hkuiˇ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ gaˬ leh 8 naˍ riˍ, 7 naˍ riˍ hpaˆ hk'e gaˬ leh, mawˉ a na ma ve te laˬ law le. Oˇ, yawˇ mawˉ a na ma chi awˬ hk'e yawˇ leh ngaˬ chi oˇ กรรมการกองทุนตำบล te a ve le, เทศบาลสันทรายหลวง A caˉ a caˉ k'oˆ laˇ, nawˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ geh lawˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh aˉ nyi kaꞈ teˇ naꞈ tu chiˇ ve leh caˇ dawˬ haˉ leh nawˬ naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai-a ve le. Hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaˇ paˍ ehˉ law k'o hk'e awˬ e jehˇ g'a chehˇ-a ve yoˬ le. Yawˇ nyi awˬ maˇ naˬ law teꞈ chiˉ kaꞈ le. Hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ k'o, ngaˬ yaˇ miˇ k'o yawˇ ve awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw a ciˉ loꞈ-e law hk'e k'oˆ laˇ ve le. Awˬ hpfuhˇ ma hk'e te leh awˬ daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ tcuh ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ awˬ mehˆ hk'aw miꞈ lo g'a chehˇ-a ve yoˬ le. Kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'e te leh yawˇ hk'e g'a gu ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw uiˍ teˇ hpaˍ g'a caˉ daꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ chaw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw teˇ yuˬ laˇ le, shaˍ teˇ g'uiˬ veuˬ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a hk'aw ve chaw le, ngaˬ nyi ma hui oˇ teˇ yehˬ chehˇ-a ve yawˇ hui teˇ pa shehˆ g'aˇ kaꞈ caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ veuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, aˬ ma loˍ k'o k'oˆ-a tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le bon ga lawˬ laˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ k'o k'oˆ-a k'oˆ laˇ ve kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ maˇ loˍ sheˍ mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Ceuˇ caˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o hk'e awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, chaw hpawˇ oˇ hpawˇ chehˇ ve, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Bon g'a ga lawˬ laˇ ve. Hk'e k'o hteˇ saˍ ba hpawˇ ve kaꞈ caˇ tuˬ veuˬ laˇ law le. Hk'e k'o shu caˇ tuˬ caˍ ve chi awˬ caˬ hk'a ma maˇ leh pa kaˍ pawˍ hk'e ve law le. Ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e ve tiˉ k'o ciˉ ciˉ cawˬ ve le, a suhˉ htaˇ veuˬ teh ve kaꞈ. Chi pa taw leh awˬ hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ tiˉ k'o cawˬ chehˇ-aw mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ dawˇ haˍ le. Nawˬ hui ve saˍ ma na hkaˇ bon kaꞈ chehˇ sha chehˇ-aw mehˍ le, taˇ dawˇ haˍ. Yawˇ kaꞈ chehˇ sha chehˇ-aw le. Yawˇ awˬ to chehˇ sha chehˇ-a teˇ hkui yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laiˉ soꞈ maˍ laˇ piˇ le. Htaˇ k'o le, yawˇ hk'e nawˉ โรงแรม chehˇ ve le, โรงแรม nawˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a haˉ leh yawˇ hui nawˉ-e ve teˇ moˍ law k'o hk'e nawˉ kaꞈ chehˇ ve law le. Shiˉ lehˬ ve teˇ moˍ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo saˍ laꞈ g'uˬ jehˇ g'a chehˇ ve, nyiˉ-e ve teˇ moˍ law k'o oˇ ve awˇ siˉ ceˇ g'a keu, oˇ hk'e te leh naˆ tsuhˇ g'a gu-e pa taw leh awˬ hk'e a ciˉ jaˇ jaˇ ve teˇ htehꞈ g'a chehˇ ve le. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'e oˇ hk'e ve teˇ htehꞈ maˇ gaˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'e, ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'e nawˉ-e ve teˇ htehꞈ leh awˬ hk'e shiˉ lehˬ hk'e ceh k'ai law le. Ngaˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ shiˉ lehˬ k'ai ve a ciˉ ciˉ ceh geh ve le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ naꞈ oˉ g'a te daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi ma sha leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te loꞈ la laˇ ve haꞈ laˇ maˇ g'a le. Naꞈ oˉ te tuˬ ve yaw tuˬ maˇ mawˬ. Hk'e te leh maˇ haꞈ laˇ ve mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Teˇ hkui nyi ma tcuhˉ sha la, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ e kaꞈ le, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha lawˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve le, nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon g'a lawˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chaw ga laˇ oˇ ga laˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˇ ve maˇ loˍ sheˍ, teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ loˍ sheˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, Laˇ huˍ yaˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon kaꞈ shu k'awꞈ taˇ loꞈ la ve cawˬ ve mehˍ le. Shu k'awꞈ taˇ loꞈ la ve cawˬ ve, ngaˬ leh awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e hpehꞈ laˇ k'o le, kaꞈ to ve teˇ chi awˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ sa taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, yawˇ hui shu ga ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a leh le, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui hpu taˇ loꞈ la ve kaꞈ teˇ meunˍ hpaˆ le, laˬ hk'e nyiˇ meunˍ gaˬ la yoˬ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Hehˉ hk'e yaꞈ kaꞈ chi hkui ngaˬ hui kaꞈ te laˇ maˇ g'a sheˍ mehˍ le. Teˇ hkui shaꞈ ma yawˇ tawˆ la laˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ chehˇ sha laˇ k'o le, yawˇ chehˇ teˇ chehˇ sha ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ yawˇ ve shu chehˇ tcuh ve awˬ nyi hk'aˇ suh g'a chehˇ ve le. I ve kaꞈ teˇ chi nyi g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ le. Yawˇ leh awˬ hk'e yaˇ paˍ ehˉ teˇ kaˬ chehˇ a ve, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ kaˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ a ve le, a pfuhˍ a pi leh awˇ g'aˇ chehˇ a ve teˇ hkui, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui a yaꞈ shawˉ naꞈ le teˇ hkui tawˆ mawˬ laˇ ve mehˍ. Dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ, โทรศัพท์ te laˇ k'o kaꞈ maˇ jaˇ leh ca haꞈ maˇ peuˬ le, Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ le, โทรศัพท์ hpawˇ maˇ k'oˆ hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve law le, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve g'a hkanˍ caˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Mvuhˇ tawˍ tawˍ jaˇ, awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ k'ai law le teˇ nyi le le. Naꞈ uˉ te daꞈ g'uiˬ guiˇ ve, yaꞈ daꞈ ve le, diˇ daꞈ ve oˇ hk'e awˬ cawˇ maˇ cawˬ leh, hk'e te leh shawˉ teˇ hk'e tawˆ mawˬ laˇ ve, chaw paˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ kuiˬ kaꞈ teˇ hk'e k'awꞈ htawꞈ mawˬ laˇ shaˍ le. Chi awˬ hk'e te mehˍ le. Chi zuhꞈ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, sofa chi teˇ maˬ. Chi k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ kuiˬ te a ve le, kaꞈ hk'a dehꞈ keu a ve mehˍ. Chi teˇ bawˆ haw jaˇ law k'o, รายการ caꞈ htaˇ k'o oˇ ve te tuˬ ve le. Teˇ hkui awˬ hk'e teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh, chi teˇ bawˆ maˇ yehˇ sheˍ, chi teˇ bawˆ naˆ tsuhˇ hk'a jehˇ bawˆ keu a ve le, a suhˉ teˇ haˉ mehˆ nawˬ te leh a ma te leh k'oˆ k'o, yawˇ chi teˇ hk'aˇ, yawˇ teˇ haˉ k'awꞈ k'awꞈ la chaw teˇ haˉ k'awꞈ zuhꞈ a leh le. Chi kaꞈ teˇ hkui g'a k'awꞈ taˆ tsuhˇ tuˬ ve le, g'a taˆ tsuhˇ tuˬ ve. Hk'e k'o hk'e kaꞈ, aˬ mvuhˬ hk'aˉ law k'o hk'e, te g'a law k'o hk'e ngaˬ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ, โควิด awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh, chi teˇ hkui nyi ma tcuhˉ shaˍ la ve pa taw le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui mawˬ daꞈ ve awˬ hk'e ceh teˇ shiˍ hehnˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shaꞈ ca hkaˇ bon awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ chawˇ te laˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Chi ma dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e k'awꞈ hto feu laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. โควิด peh jaˇ law viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ le, hk'aˬ hk'e te laˬ g'a ve kaꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ nawˬ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e leh awˬ hk'e caˇ tuˬ vuiˬ caˇ e ve teˇ pawˆ le le lehˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ le. Hk'a dehꞈ behꞈ hk'a lehˬ laꞈ sheh hk'a dehꞈ chiˇ oˇ hk'e te a ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o gaˬ la law le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, neˇ buiˇ kuiˬ lonˉ laˬ ve k'oˆ ve le, liꞈ shaˍ lonˉ shiˍ laˇ paˇ liꞈ hkawˇ k'aˍ ve le. Chi awˬ neˇ buiˇ kuiˬ maˇ heˆ le, chi โควิด mehˍ le. Oˇ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Chi ma ceh tiˉ sheˍ mehˍ le. Aˬ mvuhˬ teˇ hkui hk'aˬ hk'e kaꞈ shaꞈ ma na hkaˇ bon yawˇ kaꞈ nawˬ hui a naꞈ oˉ k'awꞈ te laˇ piˇ le. Aˬ mvuhˬ teˇ hkui yawˇ hk'aw yawˇ te laˇ piˇ mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a leh. Hk'e k'o liꞈ bvuhꞈ loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ. Nawˬ hui kaꞈ taˇ dawˇ haˍ mehˍ le, ngaˬ hui awˬ pon taˇ dawˇ haˍ. Bon a ga lawˬ laˇ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ bon tehꞈ tehꞈ ve yoˬ, chi ma teˇ yoˬ. สวัสดีครับ le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ le.